lawr yn rhan deheuol y prif gylch. Mae'r adran B y Merlod Cymreig yn cael ei feirniadu. Dyma'r diwrnod cyntaf iddyn nhw yn y sioe, ac wrth gwrs mi fydd y stoc hŷn yn cael ei feirniadu fory, ond y stoc ifanc sy'n cael sylw y beirniad Ceri Wainwright y bore yma. Ac Owen Griffiths sydd yn gwylio'r dosbarthiadau yma gyda fi. Dosbarth dda o ebolesu yn fan hyn, Owen. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Mae Ceri Wainwright o Frydfach Sgelron wedi denu tipyn o nifer eleni, mwy nag arfer yn yr adran yma, yr adran B. Mae'r nifer sydd wedi troi allan wedi bod yn reit dda hefyd iddi. Wrth gwrs mae Ceri yn hyn law ar fagu Merlod Cymreig. Mi ddeith Atki hefyd yn magu Merlod Mynydd Cymreig, Les Wainwright. Ond fel wnaethon ni sôn, yn hen law, hi oedd y joci i Beilden Comanchero flynyddoedd yn ôl. A mae chyffylau hi wedi cael cryn lwyddiant mewn dosbarthiadau dan gyfrwy. Yn ogystal â mewn llaw, cafodd ei lwyddiant yma llynedd, fel mae'n digwydd bod. Wel, mae wedi gofyn i Stewart anfon yr ebolesu yma allan unwaith eto. Yn siŵr fydd yna rhyw newid yn y drefn. Dyma'r un sy'n gyntaf hyn o bryd. Eboles o'r Ffrainc. Yn wir. Ingrid de la Terre, Tea Time de la Roar. Hi sy'n ar y brig ar hyn o bryd, y tad Heniarth Tintagel, a'r fam wedyn Heniarth Thingamajig. Yr ail wedyn, Brydfa Heniarth ar hyn o bryd. Felly Richard Miller a Marion Davies, Heniarth Tumbarumba. Y tad yn rhyfedd iawn wedi cael ei fewnforio o Australia. Wedi fagu gan Wendy Trimble, Tovale Houston, a'r fam wedyn Heniarth Tingaling. Yn drydydd, mae Brydfa Waxwing. Wrth gwrs wedi dod yr holl ffordd o'r Alban. Waxwing Perlena. A llinach yma wedi cael cryn lwyddiant yn y llwyfr yn hyn wrth gwrs, sef Cwrticano Perlen. Mae rhaid bod yna frawn yn ei chwar llawn i hon wedi bod yn lwyddiannus i hwnt yma yn y gorffennol. Felly Ffrainc sydd yn mynd ar dydd ar hyn o bryd, Ingrid de la Terre. A rhyw newid bach yn y drefn, Tom Best, Brydfa Waxwing, sydd wedi symud fyny. I'r ail safle ac Heniarth Tumbarumba a mynd lawr i drydydd. Wel, mae'r ebolesu yma yn yr adran yn edrych yn arbennig o dda. Hyfedd iawn, mae'r dair yma, y tri anifel yma hyd yn oed, yn mynd nôl i wad Earth. Felly, gyda Brydfa Heniarth, Earth Windflower, a wedyn tad yr un sy'n ail ar hyn o bryd, Earth Bogest. Felly mae'r llinach Heniarth yn Earth hyd yn oed yn gryf iawn yn y tri yma sydd ar y brig ar hyn o bryd. Ac wrth gwrs Brydfa Earth wedi cael dipyn o ddylanwad ar yr adran B. Dwi'n meddwl bod hynny'n hollol wir. Wedi cael llwyddiant yma yn y sioe frenhinol yn y gorffennol hefyd. Ond mae yna batrwm i'r tri yma, yn sicr. A wedyn cafodd Brydfa Earth i ddechrau gan Brydfa Western, a mae'r tad wedyn, yr un sy'n drydydd, Tovale Houston, yn mynd nôl i wad Western hefyd. Wel, yn amlwg bod y gwaed yn y goreion. Ceri Wainwright yw'r beirniad yn yr adran yma, ac wrth gwrs ydych chi'n deud yn ei brofiadol iawn. Dyma'r un sy'n ar y brig ar hyn o bryd. Ingrid de la Terre, Tea Time de la Roar. Yr holl ffordd o Ffrainc. Ond y fam a'r tad wedi magu yng Nghymru. Ingrid wedi cael dipyn o lwyddiant yn y sioe frenhinol yn y gorffennol. Ydy, wedi ennill yma yn y gorffennol, wrth gwrs, gyda'r march hynny oedd gyda'i. Felly, dim dyma'r tro cyntaf iddi ennill yma, pe byddai yn ennill wrth gwrs. Dyma'r beirniad, Ceri Wainwright, yn egluro i'r rhai yn yr ail res. Ni'n diolch hyd yn oed iddyn nhw. Wel, Ceri Wainwright
wedi diolch i'r rhai oedd yn yr ail res ac nhw'n gles i Scotty o'r dosbarth. Felly mi oedd na 11 yn y dosbarth yma i gychwyn. A mae yna 11 wedi cael ei gofyn yn garedig iawn i adael y cylch. Sy'n gadael gobeithio bod yna 10 ar ôl. Sy'n ni'n gallu adio i fyny'n gywir. Kerry Wainwright yn gyflwyno'r rhywban goch yn y dosbarth i'r ebolesu na adferch blwydd yn yr adrampa ym Merlod Cymreig. Ac o bobl gyntaf yn mynd i Ffrainc eleni. Mrs Ingrid de la Te gyda Tea Time de la Loire. Llongyfarchiadau mawr i Ingrid, cefnogwr o'r Brydiau Cymreig ac a wneud gwaith caled i'r gymdeithas yn Ffrainc. Yn ail yn y cefndir, Mr Tom Best o'r Alban, Brydfa Waxwing. Gyda Waxwing Perlena. Ac yn drydydd, Richard Miller. Heniarth Tumbarumba. Owned by Mr. R. L. Miller and Mr. E. M. Davis, so another pony certified cognac from Carmarthenshire. Ingrid de la Te o'r Ffrainc sydd yn ennill y dosbarth i'r ebolesu blwydd yn adran y Merlod Cymreig. Llongyfarchiadau mawr iddi hi gyda Tea Time de la Loire.